Nos ta kuminsá dia promé di mart ku pa 6:30 e promé wega. E ta bai na All Girls i Lava Girls. Di dos wega ku ta kuminsá pa mitar di ocho djanochi ta RKB kontra di FMD ku ta Fundashon Maria Dal. Pa 8:30 nos ta kuminsá ku Marijke ku ta un grupo di europeo ku ta akinan ta biba ku tambe a join nos. Nos ta masha gradesido esei. I tambe Pink Power. Anto pa sera e anochi ta bai e parti di Bovobo Caballero ku ta Massive kontra Sand Pirate. Esei ta e promé wega di parti di beach di sala ku ta kuminsá djabièrnè. Nos ta kuminsá pa 7:00. E ta kuminsá ku RKB kontra Fundashon Maria Dal, JICN 2 kontra Rocargo i pa sera e anochi nos tin Eagle kontra Quicksilver. Esei ta e promé weganan i e promé anochi di vòlibòl. Tur informashonnan ku tin lo mi lo zòrg zòrg di pasa over pa prensa tambe, modo ku nan por sigui esei. Mi ta pidi tambe na prensa por subi tambe riba e parti di Facebook di nos, Maricos nos ta booster tambe riba dje. Kualke pregunta ku tin nos lo kontestá manera Gisette ta bisa.